aja kita mulai. Sebelum nonton video ini, kalian harus klik like, dan klik tombol subscribe sampai warnanya abu-abu. Klik like sampai warnanya warna biru, dan nanti di video selanjutnya aku bakal bikin video apa lagi, komen dan share ke teman-teman kalian sebanyak-banyak. So, langsung aja kita mulai. Di sini yang pertama squishy terkecil. Oke. 1, 2, 3. Kamu duluan. Aku mini hamburger dan ini tuh nggak sama sekali dibuka, dan ini tuh agak soft and slow gitu. Kalau aku ada mini blossom, super soft banget, and lumayan smooth sih di belakang. And next, yang kedua squishy terbesar. Squishy terbesar itu aku punya 1, 2, 3. Tada! Aku duluan ya. Aku punya Jumbo Mango. Ini enggak, aku lupa merek apa, dan plastiknya tuh aku ganti jadi plastik jilbab. Tapi yang nggak apa-apa lah ya guys. Super soft and smallnya itu harum banget. Tapi packagingnya tuh kayak udah crumple gitu loh guys. So aku lagi di sini aku punya jumbo kopi barasan. Oke, yang nomor 3 di sini squishy yang paling dirawat. 1, 2, 3. Tada! Kamu duluan. Oh my god, ini Mini Hayaru cake ya, atau short cake ya. Ini kita akan squeeze. Oh my Ini god. super duper slow guys, harganya. Nggak super duper juga sih. Ini mini ya guys. Oh my god. Ih, Ini super cute banget. ya super duper slow and soft kayak gitu. Oke. Kayak mini gitu. Aku paling aku rawat itu ini I Bloom Plum Plum Hamster. Soalnya aku tuh soalnya aku tuh takut banget. Biasanya sih kata orang yang di depannya ini sering banget kereknya tuh parah banget biasanya orang-orang. Nih. So next, yang keempat tuh squishy yang paling defect. Oh my god. 1, 2, 3. Tada! Oh my god, ini kebalik. Aku dulu ya berarti. Aku punya ini sempat kebelah 2, tapi aku lem. Tuh. Oh my god guys, ini tuh super detail banget. Lumayan soft sih. Aku punya ini, aku nggak tahu namanya apa. Itu Hello Kitty itu apa? jamur. Kayak sejenis jamur gitu ya guys. Kalian tahu nggak cracknya tuh di mana? Aku tahu kok. Ya iya. Tada! Cracknya tuh parah banget di sini. Jangan coba. Pak Keliling. Parah banget. Ini tuh pada enak guys, enak banget. So next, yang kelima di sini squishy paling hurt. Aku sebenarnya punya 2, tapi aku ngambil yang satu aja. Sebenarnya hurtnya sama sih, tapi satu aja ya. 1, 2, 3. Tada! Kamu duluan. Ini tuh padahal cracknya tuh sumpah kataku. Ini tuh super duper banyak banget loh guys. Tapi aku beli itu karena ini hard ya guys. Sobek dan hard juga, dia nggak slow sama sekali. Slow sih, tapi dikit kayak cepet gitu itu loh guys. Squishy pertama aku ini. Ya. Dan kalau aku ini juga squishy pertama, dan ini super hard banget, kayak nggak ada slownya sama sekali. Dan kalau kalian mau tahu cara bikin tagnya, aku bikin tag sendiri tapi salah tuh. Kalau kalian mau tahu, jangan lupa klik like and klik subscribe biar aku bikin tutorialnya. Dan ini dia squishy-nya, super hard. Yap. So next, yang keberapa nih? Yang keenam ya. Squishy paling soft. 1, 2, 3. Tada! Siapa dulu? Aku. Oh iya. So jadi aku punya ini. Ini tuh Hello Kitty
Dan ini dia squishy-nya, super slow juga. Dan dapat bonceng guys. So ya. So aku punya pineapple squishy. Nih, itu super duper soft banget guys dan slow banget. Coba dibuka packagingnya ini tuh pasti kalian tahu itu soft banget. Ini sayangnya pakai packaging nggak bisa dibuka, harus dirobek dulu ya. So next, so yang ke-8 yang ke-7 maksudnya. Squishy paling jarang dimainin. 1, 2, 3. Tada! Sama. Tapi aku yang variannya yang warna coklat. Yang warna merah. Ya. Siapa dulu? Kamu dulu. Ini cream puff warna merah ya guys. Ini super duper slow, makanya aku nggak duper banget sih, soft, tapi makanya aku jarang main itu, takutnya sobek gitu loh guys. Kalau aku enggak, ini lebih soft sih daripada yang itu. Dan ini kan warnanya putih, jadi takut kotor. Kalau aku enggak, ini kan lebih soft daripada itu ya, dan lebih slow ini. Tapi aku tuh nggak suka ini, soalnya kayak smell. Iya, aku nggak suka banget. Kalau ini sih harus kan Nggak beda ada yang warna coklat. kan beda banget. Super soft. Yap. So next, yang ke-8 squishy buah-buahan. 1, 2, 3. Tada! Aku banyak. Aku sih punya 2. Aku punya 4. Jadi siapa dulu nih tadi? Aku dulu ya berarti. Yang pertama aku punya mini orange. Yang kedua mini pineapple. Kita kembaran ya. Dan kalau kalian mau tahu cara nge-repacknya, kalian klik like dulu and subscribe, baru aku nanti bikin videonya. Dan komen Ya, komen buat video apa saja. buat Dan ini yang jumbo orange, ini yang mini dan yang jumbo. Dan yang terakhir, aku punya I Bloom. Ini enak banget. Smallnya. I Bloom strawberry, tapi ini super duper crumple banget packagingnya, dan ini super slow. Bukan gara-gara packagingnya ya, yang super slow. So, ya. Nah, aku sekarang ya, ini mini pineapple squishy. So next, ini aku punya mini pineapple, mini orange yang jeruk ya guys. Ya. So ya, aku punya mini orange. Ini super duper flourishing. Next, squishy yang ke-9, squishy panjang atau yang long. 1, 2, 3. Salah. Ini siapa dulu? Kamu Oh, dulu. apa aja? Jumbo Aku aja. ice cream. Jumbo ice cream. Ini paling jumbo dan dia tuh kayak panjang gitu. So ini tuh hard, Nggak terlalu gitu. nggak terlalu slow dan soft. And aku punya long bread squishy. Ini super deep crack banget. Dan ada di crack warnanya juga, defect warna, defect dan semua di sini. Next, yang terakhir yang ke-10, toko squishy yang paling disuka. Kalau aku sih, kan aku dulu ya. Kalau aku sukanya XOXO, Soso. Soalnya dia tuh bagus banget, jual squishy-squishy-nya, tapi mahal sih, tapi ya tergantung squishy-nya juga. Ya, aku suka aja. Dan aku tuh suka Slime Story 2. Ya itu sih bagus deh. Bagus. Di situ ada juga squishy-nya dan ada juga bahan kayak slime gitu, ada spatula, slime egg kayak Di slime XOXO egg-nya juga. tuh- Slime egg-nya tuh mempan banget kayaknya. Ada dapat wadah Dan juga. di situ juga jual spinner. Iya. Oh. Jadi segini dulu video kita. Oke. Jangan lupa di like sampai tombolnya warna biru Dan
di subscribe sampai tombol yang warna abu-abu, comment and share ke teman-teman kalian sebanyak-banyaknya. Thanks for watching guys. See you next video and my next video.